Er künü saba men turam, mektebime aşıqam, dostlarımnen körüşem, oquvnı men pek sevem. Cedveldeki fenlerde tek ana tilimni men pek sevem, onıñ içün dostlarımnen öz tilimde laf etem. Büyüklerge bar ricam, can-yürekten yalvaram, öz ara qonuşsañız, tuvğan tilimde laf etiñiz. Menden bir şey soramağa isteseñiz, tek qırımtatarca sorañız, tilimizni bayraq kibi köklerge köteriñiz. Anaçıqlar, babaçıqlar, tezeler, dayılar ve emceler, Qırımdaki doğğan balaçıqlar, ana tilini biliñiz. Ana tiline balaçıqlarnıñ sevgi aşlamaq, ana tiline qulaqları alışsın, olar evde internetten ep ana tilinde videolarnı baqsınlar, qulaq alışa ve balaçıqlar dan qolay laf etmege başlaylar. Ana tilinde laf etmek utanmaq kerekmey. Bu qırımtatar tiliniñ bütün şiveleri, o bizim tilimizniñ baylığı.